Tini 3 tarik 7 mas 2024 wo phuaing ni salkchang somoi yo bo press meet ni khe joto no aini sakhlaimung. Sakhlaimung bthaima khe Monu Monpoi Non-Assam Returning Group Central Committee ni ong ye rajyobasi joto no, takhu bkhu rao no aini bo channel deing yo joto khna man baoh ye, taoh wo man bisi yo chung bo channel deing yo joto no siri mchu. Abo ma kau khe Non-Assam Returning Group 18 tarik 3 mas 2018 wo chung jebabe Monu Monpoi yo Non-Assam Returning Group, NLFT, ATTF, BNCT, bo chung tinta songothon bai khe ye North, Unakoti, Dhalai, bo tinta district ni brouh. Aro wo chini Bharat sorkar ni thing yo je chini demand maithaima, abo dirgo bochor wo pho chung no sorkar rao mungha pho facility ri ya, chung no nai kaham nai ya, chung no chini bobisot ni, chini life ni baoh panda wo mungha pho chini baoh panda wo thangthai kroi. Abo ni baoh ye chung lai thanngnai 26 tarik 3 mas 2023 ni ching yo aro Monu Monpoi yo chung U grouping khe ye chung thanng ye tonglai ha. Tonglaimo ni deing yo tini porjonto pho chung no sorkar mungha pho chesta khe ya. Abo ni baoh wo buskang ni 5 tarik 7 mas 2024 phuaing 8ta AM ching yo 48 ghonta hunger strike tongnai ni baoh ye chung NLFT, ATTF, BNCT Central Committee ni uddog bai khe ye chung aro wo 48 ghonta hunger strike tongma ni baoh ye je decision lamo. Abo ni baoh ye no tini yo rajyobasi no chini NLFT, ATTF, BNCT jara aro 1025 family, aboro no joto abo hunger strike wo tongsong ye nangkhruh phehnai ni bo panda wo chung bo media ni deing yo chini NLFT, BNCT, ATTF ni joto leadership tongnai, abo ni khui ye je aro wo family khe ong tongnai, je aro wo 1235 poribar wo je mmung ri ye tongnai, aboro no aro nangkhruh phai ye abo chini hunger strike no fulfill success khe ye Tripura rajyo ni thing yo saimung, Bharat borso, Bharat sorkar ni thing pho chung saimung, abo ni keha mari no chung tuisouh ye chini je success no demand khe nai ni baoh panda wo no brao joto rajyobasi no pho bo media ni deing no sakhlaimung joto no khnari ha. Are bo ye bo chung 48 ghonta hunger strike tong thing yo chini khaukchuimo, agaremo, bo joto rao no chung 1235 poribar chung pocha nangkhruh le nai, chung bono yak tuichu yak bachu khe chini je abo chapter 5 demand no chung puron khe nai ni baoh ye joto no sohojogita ri pheh nai hing ye ang bo media ni deing yo kabau ja ou. Khakchang ha, joto no hambai. Hing khe sa, aro wo brouh bsa rao phai mai sing yo phai no, abo no sa sa. Aro wo chini je 1235 poribar family, chung joto no aro ongsogrohon khe man hing ye, chung taoh pho bo media ni through dei khe ye, chung joto no no kabau tong ou, chung aboro wo 1235 poribar ni thing yo chung sob pa brouh no chung ongsogrohon khe nai hing ye asa khe ou.